Salkisa sekang Norok nugi mankhana Mwkthang TV ni Bising tei Bangalore samung Khwlainani Thangwi Hamya kalai tongnai Bukhuk Archwna Debbaarma Talsangi thangka Bangalore ni hospital Kwchajak Sijajak buya lengjak buya mokolbo phiokjakya thiko sangja abono khnawi Simna white ni tangfangrok Thangwi bong Nokhungo bsaikya kok bidi salakya tai bskang salogo tamo khlaimano abono teibo kok salakya paithago Bukhuk Archwna Debbaarma ni bufago haino lukurong koikya lukurong ithani yak phelnani nangkha kisa khairuk jadi anu kisa suba jadi nei sukjai nukhung jaga jumi tongmani bebang kosok baikya musuk misip tongmani bebang kosok baikya hai hinei joto khaganang lukurong ithani yak phelnani nangkha tabung hai thengkha Haste ni lukurok kisa Norok suba jadi जों Mwkthang TV mujung khano mungsak khlaimeya Norok judi kri hingke haine bagini songo Chini Mwkthang TV ni bisinti kobokhoro naitong joto khapang tahokte Bukhuk songo Chini o screen no Norok nugi mankhana account number rijak Norok orwo kisa je mantui je suktui Norok subai horjadi Simna white team ni Nuknai ni manjaki kha white team ni working president Debbaarma Simna block president Joto Debbaarma secretary Debbaarma boy Debbaarma cashier Hiron Debbaarma member Prosenjit tai Mohes Debbaarma kosong Lamsogo Khwnaya Chuksogo Khwnaya je Chini chongmasa dikha haise आपन कोनो एक जगह फन सुख जात होता आपन हामबाय जथना बेलेन हामबाय media person no tamni bagai hinke sungtini laithangjak ek mas ek one mani sai sekang Chini o Simna block by khobjak o simtomakari purbotomakari ni andaro Ramhorishodar parani Bukhuk Archwna Debbaarma bo Bangalore ni hospitalize sungjak abono riksawaino kwbangma borok no chubamani bisingtungya tabuk motamuti bini sori hamkhnani angkha khlai tongmani dagbi no phai khana paikya motamuti puile phurni simi je condition mohai na mohai abo haikeno tini ni sarigo boni nokni borok thangnai bono mrwgwi tongnya ni bagai amono kisa malaye haika sini bukhani je musungsak sini Simna block YTF ni ngai sung brok no sini bukhani hamjangma kisa chubakha aba haika no lukurok no koinai Norok bo chubadi tamkhai tiprasad do phani bisingo phorokchamo haike klai tongkhangke o nini buthui haika nini o tiprasani thuino sungno chininani dorkar awni bagai ang lukurok no koinai Norok bo no chubadi te chubamani bisingtei bono nogo tubnani bagai boni nokni borok belai no musungjagui tongo tei bahai tubui manani bagai joto no saitogui tui manani hinai ang khaklaio amra joto no saitok tungnoi ani ko gasukno hambai जों तो खोनाका नि बसाजे बेंगलोर हामे क्लाइजाक नों आबो बुफुरन जिमी हामे रखलाय केना अनि पुसाद बेंगलोर कामखैना थांमानि प्राय एक मास दरिया ताबु हॉस्पिटल आगे ताबु कोनो हामले तुनन बगै बेलाय सिरियस आबो आं जतो हास्तेनि ताकु बै बुखुक कुरकुरनो साइज बा किचन मिचर जुवा जुमानन बगै आनि मुंटा साल बोसोराव बै हॉस्पिटल क्लाइ दं प्राय एक मास नंखा एक मास 30 दिन नंखाना
Hingga bahai ke solilai tong ajago rang puisa rok abo hai kun ke sikero. Rang puisa to je ani agi pi ko nok ni musu misip to mani halai pe ka tabung ngai rang puisa kiri pono tu dike batui man abno rukulong no ko bok tai ko chini buka garana bo pisa ko chuba chu manan bagi Rang puisa tunani bagi tai busuk rok rang rong nang no. Aku to rang puisa pusu ko nang aku to aro ton kai to rang puisa to pas pai ka rang puisa to pia ko kus kiri ka aku pusu ko nang aku to tak semia ko tahu ka jina kon ti puisa rang puisa kering dong ata Hingga tinoro simna white tiap ni phai chuba phai mini buma hai ma tong jaka. Chini Simna wai tem ni phai chuman ani belai ke kha ka ham ma tong kha bo bai ki chuba man bagi cha Hingga omo singbai to asek to tunani to tui maya. Hingga na Haste ni lugo rongo tam ko ko jana musum. abuno rang chana mu to Haste ni gulong na ta hok tai buk sang no kicha hanyo cha jung no tham di tunan bagi kicha chuba chu khai ki ba belai ka ham ni kha khai cha Ni mo ani mung sil le pema para. rang hori sa ta para